Haleluya. Shalom, selamat pagi semua. Selamat pagi lambai ke jari kita semua ba taun ti baru tu. Beri shalom ngagai sepiak-sepiak kita dia. Padah ke shalom, selamat datai ngagai servis kita gempuru hari Minggu ba Christ Baptist Church. Haleluya. Shalom mega ngagai kita udah secara online ba Facebook enggau YouTube. Nama berita kita semua? Nama berita? Puji Tuhan, taun ti baru ya, Tuhan meri impact ti besai ngagai pengidup kitai ba taun 2024. Tepi jari kitai ngagai Tuhan kitai. Amen. Amen. Haleluya. Sebedau kitai ngepun ke agi, kitai madah agi sepiak-sepiak kitai selamat datai. Shalom, selamat taun baru ngagai sepiak kitai kerana bisi orang keterubah iya datai ngagai gerija kitai pada pagi tu, bisi keterubah iya. Ti kita bisi keterubah iya datai ngagai gerija, kami ngelaluka penatai kita pia mega ngagai semua bala kitai ke ditu ya. Nyadi sepanjai minggu tu bisi beberapa iti jaku gerah deka ditesau dipadah ngagai semua kitai ya. Jaku gerah kitai ti keterubah iya iya nya pengawa sembiang 40 hari tauka Thanksgiving ba rumah menyadi kitai Sis Sawai. Okay, nyadi iya ngangauka semua bala raban kitai datai ngagai rumah iya. Kena meri thanksgiving enggau ngena ngingatka 40 hari iya iya madah dia iya nya uhh nama nya ngintu tauka besembiang 40 hari udah bekau kami ditinggalka niang apai iya. Jadi meransang semua bala kitai awakka kitai ulih datai kena ke 13 hari bulan uhh satu iya jam tujuh setengah lemai. Ok berita ti silik agi iya nya dini alai address iya ketuai house group deka send ngagai kita. Ba ba Batu Kawah dian ya, ba Taman Bumiko dian ya. Okey, seterusnya pelayanan PKW deka dipejalaika ke ngagai Sibu Jaya sida ka nginjil kena ke 26 enggau 28 hari bulan tu ujung bulan tu ila hari Lima sampai hari Minggu. Nyadi kitai secara gerija kitai deka besampika pengawa sida iya, pejalai sida iya awakka Tuhan besereta enggau sida iya. Okey. Denya kitai tu deka dipejalaika minggu ti ka datai tu iya nya Discipleship T40 iya nya pemuridan kena ke 11 enggau 12 hari bulan. 11 enggau 12 hari bulan kena ke hari empat enggau hari lima ti ka datai tu. Ya hari empat enggau hari lima ti ka datai tu. Orang ti meri jaku ajar tu iya nya sida iya ari nama nya Pastor Yim enggau bini iya Grace. Ok jadi meransang bala semua bala raban kitai datai maya hari empat enggau hari lima tu jam tujuh setengah lemai sampai pukul semilan lemai. Aaa nama T T40 tu nya training ti manah amat nyadi kita ke nemu lebih dalam agi datai kena ke hari empat enggau hari lima tu ila. Jam berapa? Tujuh setengah sampai pukul semilan lemai. Nyadi pengawa tu chukup manah iya mayuh ti dipelajar kitai ba pembelajaran discipleship T40 tu. Perintah seterusnya, Haleluya bulan tu mayuh amat pengawa kitai. Jadi kena ke 27 hari bulan satu tu ila hari enam Dua minggu da agi, kitai bisi Pastor Sam datai ngagai gerija kitai. Kitai bisi combined service anjuran bersama enggau EPK Kuching. Nyadi Pastor Sam deka datai ba gerija kitai tu malam kena ke tujuh setengah lemai. Tujuh setengah lemai ba dini? Ba gerija Christ Baptist ditu ba ba ditu iya empu iya. Jadi kitai meransang semua bala ti bala PKW ti ngagai nginjil, bala ti nang enggau kin, Kami meransang semua bala kitai enggau bisi belega bala gerija bukai datai sama enggau combine seminar tu iya nya betemaka Tahun ti Baru Impact Yang Baru. Amen. Tahun ti baru mai pangkat ti besai ngagai gerija kitai enggau gerija-gerija bukai. Amen. Jadi 27 hari bulan. Agi bisi berita bukai? Okey, gempuru besampi hari tiga, meransang semua kitai datai enggau gempuru besampi hari tiga. Setiap hari tiga kami meransang semua bala kitai enggau gempuru besampi. Okey bisi? Okey, ah, lepas servis tu agi minta bala kitai semua ninggalka diri kitai, ninggalka nama laban kitai ka gutung ruyung meresi ba kitai dah meda bala sida ambassador, jury sida itu semua puyang dan dekor Christmas tu. Udah nya kitai ka muka iya baru, kitai ka gutung ruyung lagi au. Jadi kitai sama-sama ba taun ti baru tu kitai sama ba meresi kata ka gutung ruyung kena ka nyema nya awakka semua tu ja sama-sama nulung bala sida iya enggau gutung ruyung lagi ya. Okey berita ti bukai nadai agi. Haleluya. Nyadi ba taun ti baru tu, munyi ke dipadah pastor preaching pastor last ba taun ti lepas taun 2023 ba Masmur berapa? Masmur 85. Tuhan deka bekereja ba pengidup kitai. Nyadi pagi tu lebuh maya kitai datai, engka kitai datai mai ati kitai penuh enggau pengirau keni ke taun 2024, keni ke nama pengasai kitai taun 2024, bisi kini ati ti senang, bisi ati ti tusah. Tang dalam semua iya, Tuhan meh perisai kitai. Amen. Tuhan nya meh kekuatan kitai. Aram kitai bediri. Kitai madah ngagai Tuhan, ba taun 2024 tu, ba Masmur 28 aku ngambi dari petikan dari bahasa, Masmur 28 bagi tujuh iya madah, Tuhan adalah kekuatanku dan perisaiku. Kepadanya hatiku percaya. Aku tertolong sebab itu beria-ria hatiku dan dengan nyanyian aku bersyukur kepadanya. Lalu ba taun 2024 tu, kitai ngengkahka Jesus ti terubah iya dalam pengidup kitai. Amen. Dalam semua ti deka dikereja kitai sepanjai 2024 tu, kitai deka mengagungkan, kitai ka ngemuliaka nama sapa? Nama Jesus kitai laban Iya Raja atas segala raja, Tuhan ti layak disembah kitai. Aram kitai sama-sama besampi. Kitai nyerahka awak tu ngagai Tuhan. Kitai besampi, kitai meri terima kasih lalu kitai nyerahka oh pagi tu gempuru kitai. Awakka Tuhan ti bekereja, Tuhan terus betelai, bejaku dalam ati kitai. Haleluya. Allah Taala Apai kami di serega, terima kasih Tuhan laban Nuan endang manah. Nuan meh kekuatan kami, Nuan meh perisai kami. Lebuh maya kami datai pagi tu Tuhan, kami nyerahka diri ngagai jari Nuan. Nang amat Tuhan, awakka kami semampai diau jenuh di dalam hadirat Nuan, belematika Nuan, lalu awakka hadirat Nuan terus bekereja. Lalu pagi tu Tuhan, kami datai, kami nyerahka diri kami ngagai jari Nuan Tuhan. Ampun kami dalam semua pengelemi kami Tuhan, tang di dalam Nuan kami nemu pemenang Tuhan enggau kami. Lalu pagi tu Tuhan, awakka jaku Nuan ke disampaika pastor lagi Tuhan, meri pangkat ti besai, impact ti besai. Oh, nanam benih ti Tuhan ulih betumbuh, berakar, bebuah dalam pengidup kami Tuhan. Oh, nengah pujian kami Tuhan, kami mengagungkan kebesaran Nuan. Kami ngemesaika nama Nuan, laban Nuan eh Tuhan kekuatan kami enggau perisai kami. Lalu kami Tuhan, sehari tu kami diberkati oleh jaku Nuan, kami diberkati oleh firman Nuan. Kami diberkati nengah pujian penyembahan kami Apai. Oh haleluya terima kasih Apai. Kami nyerahka semua tu ngagai jari nuan siku aja. Laban semua tu dipinta kami di dalam nama Tuhan Jesus kami ti udah besapi. Semua kita nyebut Amen. Amen. Haleluya. Beri kemuliaan ngagai Tuhan kitai. Amen. Haleluya. Bala ngagai terus pia Tuhan kitai badas ya. Tuhan kitai manah. Amen. Bala ngagai sepiak, selamat tahun baru. Saya ku bedau sempat baru tujuh hari ya. Haleluya. Harap kita semua. Amen. Harap kita semua Bangsa dipilih Tuhan Ingat ke meka kau ya Awak ke genap jaku ya Dia tu memaya ya Kita diri ke bangsa kita Ada bangsa Bangsa pemenang Harap kita semua Harap kita semua bangsa Bangsa dipilih Tuhan Tinggal ke Mekah kau ya Awak ke genap jaku ya Dia tu memaya ya Kita diri ke bangsa kita Ada bangsa Bangsa pemenang Bukan Bukan akan mandang Mandang kemulia iya Bukan akan Memandang ke pemenang iya Bahwa semua orang bersuka Semua mulut mengaku Jesus Kristus ia Tuhan Raja semua raja Ya Raja Harap kita semua Haleluya Amin Harap kita semua Bangsa dipilih Tuhan Ingat ke Mekah. sorga yang merintah Oh yang merintah Penuh mulia ya Ya Tuhan Allah Ta'ala kita Nama yang berkuasa Pengelepas kita Pemandu karir Nadai membanding Ya Allah Ta'ala kita Ya udah menang Atas semua pegawaian Oh pemandu kering Nadai membanding Ya Allah Ta'ala kita Nama kau bilang Jesus Raja semua raja Allah Ta'ala kita Haleluya Amin berkuasa Berkuasa Di dunia di surga yang merintah Oh yang merintah Kau penuh mulia ya Ya Tuhan Allah Ta'ala kita Nama ya, nama yang berkuasa Pengelepas kita Pemadu kering Nana ngomanding Ya Allah Ta'ala kita Ya udah menang Atas semua pegawaian Pemadu kering Oh pemadu kering Nana ngomanding Ya Allah Ta'ala kita Nama kau bilang Jesus Raja semua raja Oh pemadu kering Nana ngomanding Ya Allah Ta'ala kita Nama kau bilang Jesus Raja semua raja Oh pemadu kering Nana ngomanding Ya Allah Ta'ala kita Atas semua pegawaian Allah Ta'ala kita Oh Allah Ta'ala kita Allah Ta'ala kita Amin Haleluya Haleluya Terima kasih ya Tuhan Nuan meh Allah ta Nuan meh Tuhan kami Nuan meh Allah Ta'ala kami Nuan meh Raja kami Nuan meh Allah kami Nuan meh Apai kami Nuan meh Tuhan kami Terima kasih ya Tuhan Maka kami terus masuk dalam hadirat Nuan Maka kami terus nyembah Nuan lebih dalam lagi. Terima kasih Yesus. Amin. Haleluya. Amin. Tuhan ku rindu pada kenuhan Nuan meh semua ya dalam hidupku. Oh, titik kepada Tuhan. Amin. Ku terima kasih aku anak Tuhan. Aku me anak Tuhan. Anak Raja. Haleluya. Nama Nuan ku puji nama Nuan Tuhan ku tinggi ke Nuan oh Tuhan oh ku sembah nama Nuan ku sembah nama Nuan ku tinggi semua ya Tuhan dalam kami. Nuan meh semua ya dalam hidupku. Oh, nitihka peneka Nuan. Ku meri terima kasih kami anak Nuan ya Tuhan. Oh aku meh anak Nuan. Oh anak raja. Aku puji nama Nuan. Ku puji nama Nuan. Ku ninggikan Nuan. Oh Tuhan, oh ku sembah, ku sembah nama Nuan. Ku sembah nama Nuan. Ku ninggikan Nuan. Oh Tuhan, oh puji, puji nama Nuan. Ku puji nama Nuan. Ku ninggikan Nuan. Oh Tuhan, ku sembah, sembah nama Nuan. Ku sembah nama Nuan. Ku ninggikan Nuan. Oh Tuhan, ku sembah, ku sembah, ku sembah nama Nuan. Ku sembah, ku sembah nama Nuan. Ku tinggikan Nuan. Oh Tuhan, oh kami sembah Nuan Tuhan, ku sembah nama nama Nuan, ku sembah nama Nuan, ku ninggikan Nuan. Oh Tuhan, kami ku ninggikan Nuan. Oh Tuhan, kami ninggikan Nuan Raja. Ku ninggikan Nuan. Oh Tuhan, kami ninggikan Nuan Raja dalam kami ya Tuhan. Ku ninggikan Nuan. Oh Tuhan, kita sembah. Oh Lord, kami tinggikan Nuan. Oh Nuan Raja kami Tuhan, Nuan patut dipuji, Nuan patut disembah. Oh Jesus nama ya Nuan Tuhan Raja kami dalam. dalam kami Tuhan. Oh kita sembah ya. Kita sembah Raja mulia. Sembah ya Tuhan Raja. Oh angkat suara sembah ya siku aja nuan Tuhan. Oh Jesus. Kami muji nuan Tuhan. Kami muliakan nuan Raja. Jesus. Oh rabakararararara. Oh rabakararararara. Oh Jesus haleluya. Jesus terima kasih Tuhan. Terima kasih oh Yesus atas semua yang kau berikan. Tuhan berikan kami Tuhan. Oh Jesus Raja kami terima kasih oh ya Tuhan. Oh Jesus Raja. Haleluya rabakarararara rabakararararara. Oh rabakarararara. Terima kasih ya Tuhan atas anugerahmu dalam kami. Oh Jesus nuan Raja, nuan patut disembah, nuan patut dimuliakan ya Tuhan dalam kami, dalam hati kami Yesus. Oh kami sembah, kami sembah, aku sembah nama Nuan. Ku sembah nama Nuan. Ku ninggikan Nuan. Oh Tuhan, kami sembah. Ku sembah nama Nuan. Ku sembah nama Nuan. Ku ninggikan Nuan. Oh Tuhan. Ku ninggikan Nuan. Oh Tuhan. Nyanyian pujian bagimu Tuhan, pujian bagimu Tuhan. Namamu besar dan layak dipuji. Nyanyian pujian bagimu, nyanyian pujian bagimu Tuhan, pujian bagimu Tuhan. Namamu besar dan layak dipuji. Ku agung, ku agung, ku agungkan namamu. Oh Tuhan, agung namamu Tuhan. Namamu besar dan layak dipuji. Kami agung namamu Tuhan, ku agungkan namamu. Kami agung namamu Tuhan. Ku agungkan namamu Tuhan agung namamu Tuhan Namamu besar dan layak dipuji. Sekali lagi kami agungkan Tuhan. Ku agungkan namamu. Amin. Tuhan agung namamu. Tuhan namamu besar dan layak dipuji. Amen. Haleluya. Yang amat Tuhan. Nama Nuan besar. Nama Nuan layak dipuji. Nama Nuan diagungkan. Ari atas semua utai. Ari atas semua kuasa. Nama Nuan nama ti pemadu ia besar. Nama ti pemadu ia berkuasa. Nama yang teragung dari segala-gala nama. Ya alai Tuhan. Oh kami lalu kehadirat Tuhan menuh ke genap iko kami. Menuh ke luar tu. Menuh ke kami lebuh kami nyembah Tuhan. Lebuh kami ngemesai ke nama Tuhan. Allah Ta'ala bertata di atas pujian kami. Bertata di atas semua pengawal kerja kami. Tuhan, Tuhan yang agung. Tuhan yang besar. Lalu Tuhan akan ngayankan pemesai kuasa Tuhan. Di pedak lalu dialami kami. Ya, haleluya. Yes, kami agungkan nama Tuhan. Kita nyembah dah. Oh, oh. Haleluya. Namamu besar dan layak dipuji. Ku agungkan namamu, Tuhan, agung namamu, Tuhan, namamu besar dan layak dipuji. Ku agungkan namamu, Tuhan, agung namamu, Tuhan, namamu besar dan layak dipuji. Kami agung, oh ku agungkan namamu, Tuhan, agung namamu, Tuhan, namamu besar dan layak Amen. Sebab kena ikut kami. Sebab kena penghidup kami. Sebab nama nuannya nama teragung. Nama terpadu besar dipegai kami di kelala kami. Nama terpadu besar yang melalui dari semua utai di tubuh kami. Jesus, seluruh tubuh jiwa roh kami itu mengagungkan nama Tuhan. Ngemesai ke nama Tuhan. Mulia ke nama Tuhan. Jesus, terima kasih. Puji ke nama Tuhan. Haleluya. Puji ke nama Tuhan. Roh Kudus, puji ke nama Tuhan. Haleluya. Pak Maya tu pegang. Kitai ka meri utai ti pemadu manah ngagai Tuhan. Kitai ka nyembah Raja di atas segala raja enggau reta enggau semua utai ke dikemisi kitai. Aram kitai nginjuk piring kitai. Haleluya. Laban iya meh Raja ti diagung. Raja ti bemulia. Raja ti bekuasa. Haleluya. Naka Jesus terima kasih. Allah Taala Apai kami di surga. Terima kasih pagi tu Tuhan. Nuan deka ngayan ke mulia Nuan nengah semua utai ti dikereja kami Tuhan. Nuan ka ngayan ke semua pemanas Nuan. Nuan deka ngayan ke sapa Nuan ba pengidup kami. Tuhan kami bebasa ke Nuan. Kami minta Tuhan lak ke jari tudah ngenjuk piring pemeri pagi tu diberekatka Nuan enggau belimpah-limpah. Lalu. Gerija tu mega Tuhan dipenuh enggau berekat ti datai ari Nuan. Lalu berekat semua pemeri tu. Ari pemeri tu kami meda mayuh kereja ajih nyadi, mayuh orang dilawa, mayuh orang dikerai, mayuh orang disuman, mayuh orang dipulihkan kehidupan laban pengawa injil ngerembai ari kami ti bebasa ke Nuan, ari kami ti ngasi ke Nuan, ari utai ti mit ti diberi Tuhan ngagai kami. Terima kasih Apai. Puji ke nama Nuan. Kami ngelalu ke jaku Nuan datai ba pengidup kami. Kami mega ngelalu ke pengawa kami. Oh Tuhan, ti oh Tuhan ngambi pejamuan Nuan pagi tu. Siap ke ati kami, siap ke pastor kami. Puji ke nama Nuan. Dalam nama Jesus kita semua ada besampi so nyebut. Amen. Jadi ke Tuhan. Haleluya. Lalu pagi tu kita bisi perjamuan kudus. Lalu ngau tu lalu ke pastor kita, senior pastor kita, datai ngiring kita. Haleluya. Aram kitai muka ngagai leka jaku Tuhan kitai sebedau jamuan kudus. Kitai deka macha leka jaku iya diambi aku ba satu Korin. Ba satu Korin selalu diambi aku lebuh maya jamuan kudus. Kitai macha ba ayat ke 23 ba satu Korin 11 ya 11 satu Korin 11 ayat ke 23 ayat 23 laban aku udah nyambut ari Tuhan ajar ti diberi aku ngagai kita. Malam Tuhan Jesus dijual, Iya ngambi roti, meri terima kasih ngagai Allah Taala, mechahka roti nya lalu bejaku, Tu tubuh aku ti diberi ke kita, gaga tu kena ngingatka aku. Baka nya mega, udah sida tembu makai, iya ngambi mangkuk lalu bejaku, Mangkuk tu sempekat baru Allah Taala ditanggam ngena darah aku. Lalu kita ngirup iya, irup iya kena ngingatka aku. Reti nya genap kali kita makai ruti lalu ngirup ari mangkuk tu kita madahka pemati Tuhan datai ke iya datai baru. Ayat 28 nya alai genap iku orang patut ngabas diri empu dulu udah nya baru makai ruti nya lalu ngirup ari mangkuk nya. Ayat ke bab ti ke sepuluh, ayat ke 17. Tauka ayat ke 16 dulu. Pasal mangkuk pengasih Tuhan dikena kitai dalam pemakai Tuhan. Enggau ti dikena kitai meri terima kasih ngagai Allah Taala. Kati enda ka kitai besaum darah Kristus? Lebuh kitai ngirup ari mangkuk nya, lalu pasal ruti ti dipechahka kitai, kati ke enda kitai besaum tubuh Kristus lebuh kitai makai ruti nya? Laban tubuh siti aja semua kitai taja kitai mayuh Semina siku aja tubuh laban kitai bela bebagika ruti siti nya. Jaku Tuhan madah nerang ngagai kitai dalam Jamuan Kudus. Kitai ngingatka penemu pengawa Iya. Kitai ngingatka penemu pengawa Tuhan ti udah ngalahka semua kuasa pemetang, nyadika penebus ngagai tiap iku kitai. Lalu begulai enggau Tuhan, kitai bekunsika pengidup Iya ti udah dinjukka Iya ngagai tiap iku kitai. Jamuan Kudus mega ngingatka kitai, taja tubuh kitai mayuh, tang kitai nyadi siku dalam Tuhan, dalam laban kitai bekunsika tubuh Iya, arapka Iya siku aja. Nya alai, dalam Jamuan Kudus leka jaku Tuhan madah, Iya mechahka ruti nya, ruti nya ti ngelamangka tubuh Iya. Lalu lebuh kitai ngambi ruti nya, kitai ngambi pengidup ti begulai enggau Iya. Udah nya iya ngambi ai anggul ti ngelamangka darah iya kena nanggam sempekat baru, sempekat pengasih Allah Taala ngagai tiap iku kitai. Sapa ti tau ngambi jamuan kudus? Iya nya semua kitai iya ti udah nerima Jesus nyadika Tuhan enggau Tuan pengidup kitai. Enda mila hari ini penatai kitai asai kitai udah nerima iya nyadika Tuhan, nyadika Juruselamat kitai. Sebedau kitai ngambi iya kitai deka besampi. Tuhan Jesus terima kasih ke pemanah nuan dalam jamuan kudus. Nuan ngingatka kami pasal penemu Pengawa Tuhan ba kayu regang ti nyadika penebus kami udah ngalahka semua kuasa munsuh ti penudi dialahka nuan iya nya pemati. Lalu nya alai begulai enggau nuan kami bisi pengidup pengidup baik ke diatu tauka ba dunya ti deka datai. Tuhan terima kasih laban kami nemu nuan Tuhan ti badas. Nuan Tuhan ti pemadu badas. Berkat tiap iku kami Tuhan enggau berkat ti datai ari nuan. Dalam nama Jesus Tuhan enggau pengelepas kami, kami dah besampi. Amen. Aram kita ngambil jamuan kudus sertai. Terlalu besar kasihmu Bapa, pengorbanan yang kau berikan bagiku. Terlalu mahal darahmu Yesus, tercurah untuk menebus diriku. Terlalu besar, terlalu besar kasihmu Bapa, pengorbanan yang kau berikan bagiku. Terlalu mahal darahmu Yesus, tercurah untuk menebus diriku. Amen. Terima kasih Jesus. Udah tu lagi kami deka ninga leka jaku nuan Tuhan. Berkat jaku nuan nya Tuhan Jesus. Berkat leka jaku nuan nya diketenggau nya dikelalau. Kena kami nyingkang ke mua begulai enggau nuan ba taun 2024 tu Tuhan. Awakka kami terus merening ngagai nuan. Ti nyadi kesauh pengidup kami. Nya mah pengadang kami Tuhan. Awakka kami merening ngagai Nuan. Iya ti pun semua utai ke diguna kami, sumber segala-galanya. Jesus, terima kasih berkat jaku Nuan ngagai pengidup kami pagi tu. Dalam nama Jesus, Tuhan enggau pelepas kami, kami dah besampi. Amen, amen, amen. Lalu kita deka ngangau ke anak kita ti ngagai Children Church. Okay, yang saya tidak datai ke mua. Lalu kita deka sampai ke tiap iku bala anak kita. Hmm. Sampai ke sampai ke anak kita ya. Ok, bala anak apai indai datai ke mua kita agi. Kap. Ya, taun 2024 uh, agi taun 6 bulan 3 baru tahun tingkatan 1 baru mas nadai agi tadika. Eh tadika ga Sunday school. Okey, aram kita ngangkat ke jari ngagai bala anak kitai. Jesus kami besampi nyerahka semua bala anak kami ke nurun ngagai Children Church pagi tu ngagai jari nuan. Lalu pia mega semua anak kami ke datai ngagai mua tu. Tiap hari minggu kami ngingatka sida iya. Sida mih anak ti diberi Tuhan ngagai kami, lalu sida nyadika berekat ti besai ngagai pengidup kami. Tuhan pelihara jaga intu sida iya enggau kuasa Nuan. Lalu kami besampi, lebuh sida iya ninga jaku Nuan, sida iya ninuk, sida iya rindu, sida iya aus, lalu nengah pengidup sida iya, orang bukai mega deka ngelala Nuan. Berekat semua bala pengajar ti ngajar sida iya pagi tu enggau penemu dalam ti datai ari Nuan. Ajar nya bekuasa. Ajar nya najam ke pengidup sida iya. Berekat ke apai indai. Terima kasih Tuhan nuan meri apai indai sida iya. Oh nyadi ke orang ti pengibun ti pemadu manas. Gembala ti pemadu manas ngagai pengidup genap iku anak kami tu. Puji ke nama nuan dalam nama Jesus kitai semua dau besampi semua nyebut. Amen. Tebak jari ke Tuhan. Okey. Padang ngurus pihak Tuhan kita badas. Amen. Tuhan kita nama? Badas, pemadu badas Tuhan kita enggau kita ya. Lalu pemadas Tuhan nadai utai ulih uh, Nama nya ulih melah, ulih magi, ulih mechah pemadas Tuhan chukup balat besai ngagai pengidup kitai. Amen. Lalu ba minggu siti nya kemari, nama utai dipelajar kitai ba minggu siti nya kemari? Lalu ditu mega aku ngasuh uh, meri nama homework ngagai ngagai bala ketuai zon meri nota ngagai bala ngagai bala uh, nama nya ngagai sapa tadi? Ngagai ketuai house group lalu aku pechaya aku arap okay laban kitai deka bepegai ba ba Masmur lapa uh, uh, berapa tadi 85 okay ba 85 bejaku pasal Tuhan merening kitai meda kitai. So pagi tu aku deka bejaku ke pasal nyingkang ke mua. Sebut leka jaku nyingkang ke mua. Ya, kitai nyingkang ke mua, kitai deka bepun enggau badas. Sebut leka jaku bepun enggau badas. Ya, kitai deka bepun enggau badas lalu ngujung ke taun tu enggau badas. Amin. Anang kitai ngujung ke taun tu dia kitai nyun nesal. Ya. Tang kitai deka be, be, ngujungka taun tu, kitai nyebut Tuhan terima kasih. Terima kasih ke pemanah nuan. Amin. Tang kitai deka bepun enggau badas. We want to start well and we want to end 2024 well. Ya, kitai deka bepun enggau badas, lalu deka ngujungka enggau badas. Now, ba tu aku ngena mayuh sempama, leka jaku sempama. Gambaran sempama. Lapan iti gambar sempama ti patut dikena kitai belajar bepun enggau badas dikena kitai nyingkang ke mua. Gambar ke nombor satu, Ya, ingat tu iya nya gambaran. Aku ngarapka kitai tepeda ke tu, lalu megai tu, lalu belematika gambaran ti diberi Allah Taala ngagai kitai ditu. Laban ti enda, pengidup kitai sama. Pengidup kitai sebaka. Pengidup kitai. We never learn from the past. Kitai enda belajar ari utai ti ke udah. Tang utai ke pelajarka kitai, kitai deka ngemunka utai ti badas. We want to start well. Kitai deka ngemunka pengidup enggau badas. Amin. Nombor satu, gambaran ke nombor satu. Nama utai dipeda ditu gambar nombor satu? Iya nya gambaran orang ke belanda. Sebut leka jaku belanda. Belanda tauka belumba. Okey. Lebuh orang nya belanda, ada ke iya merening ke mua, ada ke iya merening ngagai garis penamat, tauka iya merening ke belakang. Sapa kala meda cherita ti bansa tu? Okey, iya madah enggau suruh nya belanda ngaga garisan. Ku iya madah, satu, dua, tiga. Okey, sida iya dia empat iku. Okey, empat iku. Sebut, satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga nyin aja ke belanda. Siku nya lalu tinggal dia. Nama deh tinggal ku orang? Aku ke nemu empat dah ku iya. Ya. So anang baka nya. Amen. So kitai deka belanda nuju ke mua. Deka nama tadi? Deka belanda nuju ke mua. Anang orang bukai belanda nuan, aku ga nemu empat ku nuan lagi dah. Nu tinggal orang bukai belanda, tang nuan nyau tinggal. Tanya orang nama kebuah dia enda belanda, aku ga nemu empat dah. Now, Nama utai ke peda kitai ditu? Nama agi utai dipeda kitai? Ukai nya aja, ukai nemu kitai tu iya nya taun baru. Laban mayuh orang enda nemu taun tu taun baru. Taun tu taun sebaka. Taun sebaka taun nyin kemari. Ya, lalu dia iya meda pengidup diri empu sebaka. No. Ya, taun tu iya nya taun ti enda sebaka enggau taun siti nya kemari. Nama utai kena sebaka dah? Nombor satu iya kena sebaka, umur nuan bah. Nuan agi baka umur nya kemari? Sapa agi baka umur siti nya kemari? Nadai kan? Ya, kitai mansang magang setaun agi ke kitai nyingkang, amat enda? Tang bisi kedua iya, setaun agi orang nya nyingkang iya agi baka runding taun siti nya kemari. Ubah belajar kitai. Amin. Bisa didinga aku? Udah nya, lebuh kitai belanda mega, anang belanda merening ke belakang. Kala orang belanda merening ke belakang? Sapa kala enggau orang belanda? Berapa iko orang Belanda lalu merening ke belakang kin. Ngai ke putung siko nyen bia. Kala eh baka nya? Nadai. Kitai Belanda terus nuju adan. Amin. Nuju adan. Nama agi? Perening kitai selalu merening ke mua. Fokus kitai fokus kitai selalu merening ke mua. Nama menyadi dalam Tuhan. Nama utai nyadi ba taun 20 ba taun ujung taun 2024 tu. Nama utai nyadi ba taun dua ujung taun 2024 tu ditentuka singkang nuan ke sehari tu. Bisi orang ninga aku? Yes. Nya alai kitai deka nyingkang enggau betul. Kitai deka nyingkang nitihka nama padah leka jaku Tuhan. Aku selalu nyebut utai ti bansa tu, anang ngasuh utai ti ngelingi kitai nentuka singkang pejalai kaki kitai. Nombor dua, anang ngasuh emosi kitai. Sebut leka jaku emosi. Pengasai kitai nentuka singkang pejalai kitai. Nama kebuah? Laban leka jaku ti didinga kitai di luar mayuh agi nadai nadai nitihka nilai peneka Allah Taala. Nitihka nilai dunya tu. Enti nuan nitihka emosi nuan empu, emosi nuan mayuh pengelemi. Ya, isi nuan, pengasai nuan mayuh pengelemi. So, nama utai ke pegai kitai dah? Semaya leka jaku Tuhan. Sebut leka jaku, semaya leka jaku Tuhan. Amin. So, nya ti dikena kitai nyingkang ke mua. Iya nya semaya leka jaku Tuhan ngagai kitai. Nombor dua. Timbak, lebuh orang nya nimbak utai. Ya, sapa kala nimbak target? Nimbak jelu kini. Okay. Nama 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 utai ke dikereja dulu? Ya mesti aim dulu kan? Ya mesti Target selinting utai nya. Sedadu berapa iko sedadu kita ditu? Satu. Okey, ni sedadu bukai. Okey. Awan nak nirik jari dah wan. Polis keluar. Okey. Sida uniform tu berpegai ke senjata, betul tak? Betul tak? Tenti orang madah ke timbak uji nyin target kita, timbak nyin, M nyin. Ada timbak eh ke bukai, betul nya? Now, bekenya sekali-kali pengidup kitai. Nyangka kitai ketawa ke orang nya, tang mayuh kitai ti idup ba dunya tu baka nya. Munyi ko leka jaku um, Pastor Nick, ku iya madah, aku tu cacat, tang mayuh agi orang ti cacat agi ari aku. Iya cacat nadai jari, nadai kaki, nadai Nadai nama agi. Au jari enggau kaki aja mene. Okey. Tang peda singkang iya, empa iya, pangka iya. Beribu orang ninga leka jaku iya. Amat enda? Tang ku iya madah mayuh orang cacat agi ari aku. Menyadi dalam Tuhan, nuan enda timpang, anang ngaga dari empu timpang. Padah enggau orang sepiak, aku enda timpang. Aku enda ngaga dari empu timpang. Okay. So, leka jaku ditu, jaku ke uh, sempama uh, perumpamaan nombor dua, timbak, lebuh kita nimbak, kita mesti nyelinting. Ya, kitai enda nimbak sengapa. Kitai mega enda nimbak guyap. Nemu jaku guyap? Diri ke jari sapa enda nemu guyap? Ah, Ilip enda nemu guyap nah. Okey. Kevin enda nemu. Oh, guyap erti nya utai utai beguyap aja ribut beguyap nya timbak kitai ujung nya ga. Kumai kitai jelu dia. Okey. Enti kitai nimbak, kitai nya enti nya jelu dep peda kitai amat bisi jelu ukai guyap iya. Okey. Ukai diti ribut niup daun beguyap betul enda? Nya ga ditimbak ngai nyadi nya dah. So nama reti leka jaku tu dah? Sempama tu kitai mesti bisi utai diselinting ba taun 2024 tu. Amen. Bisi orang nyebut ninga tu? Ketuai. Ketuai, nama utai ka diselinting nuan ba taun tu? Ba pelayanan nuan, nama utai ka diselinting nuan ba taun tu? Tulis nya dulu diatu, nama utai ka diselinting nuan? Nama utai ka ditarget nuan ba enggau pengidup nuan? What did the Lord speak to you? Nama utai ke disebut Roh Kudus ngagai pengidup nuan? Or are you taking your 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 life, your time just like any other times? Tauka kitai meda masa pengidup kitai baka masa ti bukai? No. Ketuai, bayak nya ketuai ruang bilik, bayak nya ketuai ba pelayanan, bayak nya ketuai nama enda ba pengawa nuan sebagai ketuai. Ya, ketuai ba ministry tanya Tuhan, Tuhan, nama target aku ti diberi nuan ngagai aku taun tu? Laban enti enda, enti enda baka nya, ah, tu utai ti nyadi. Enti utai nya nyadi, nyadilah. Ya, enti utai nya nyadi, nyadilah. No. Kitai mesti bisi utai ke ditaget ba pengidup. Amin. Amin. Chunto, tim penginjilan. Chunto, chunto, tim penginjilan. Berapa iku orang deka di ulih dijangkau kitai dalam tim nya lalu bekeni ke magi iya? How many? Nuan bisi target atau ke nadai? Oh iya nyangka nganti aja orang ke madah ngagai aku kini tauka oh nyangka bisi orang datai kini. No. Tu dikumbai aku intentionally enggau sengaja kitai deka target nama utai ke diberi Allah Taala ngagai kitai. Bisi orang ninga aku? Besampi ngagai Tuhan, Tuhan meri iya ngagai kitai. Amin. Enda ga Tuhan madah? Sapa ti empu umai? Sapa ti empu umai? Tuhan. Besampi ngagai orang ti empu umai nya ke pengetau, kena ngetau dia. Amin. Bisi orang ninga aku? Yes. So nombor dua. Nombor tiga dah. Perumpamaan nombor tiga. Gambaran ke diberi ke nombor tiga. Iya nya gambar orang ti bebukut, mukut utai. Tu ya, mukut utai. Leka jaku Tuhan madah, lebuh aku mukut utai ku Paul, aku enda mukut angin ku iya. Enda mukut nama? Enda mukut nama? Nama reti angin dah? Angin? Enda mukut nama? Enti kitai mukut angin nama reti nya dah? Mukut utai sengapa. Ya. Mukut utai sengapa. So reti leka jaku nya anang ngereja utai sengapa. Anang mempesia-siakan pemeri, anang mempesia-siakan urapan ti diberi Tuhan ngagai pengidup kitai. Bayak nya kitai nya biak, bayak nya ketuai, bayak nya sapa-sapa laki indu. Anang mempesia-siakan pemeri ti udah diberi Allah Taala ngagai kitai. Amin. Awakka lebuh kitai mukut utai nya ngena ba iya ti dibadah padah Tuhan ngagai kitai. Amin. Anang mega kitai mayuh ngaga dalih. Ya, ngaga dalih. Dalih tu, dalih nya, mayuh macham dalih. Ya. Tang awakka kitai enda bedalih ba taun 20 24 tu. Okey, anang ngayahka pengering. Pengering ba nuan. Amen. Padah ngurus pia anang ngayah ke pengering. Ya. Anang ngayah ke Tuhan udah meri kita pengering. Kena pengeringnya anang ngena pengeringnya ngereja utai sengapa laban enda ngenatai ke penguntung pengidup kitai. Tang semua pengawa ti dikereja kitai ke Allah Taala nya pulai ke nama ku jaku Tuhan madah? Pulai ke penguntung kitai, betul? Pulai ke penguntung kitai. Sampi aku, awak ke tiap balai tiap iku kitai bepegai ba perumpamaan tu. Udah nya, perumpamaan ke nemu empat. Ke nemu empat, nama saya sebut ke nemu empat dia? Bejalai, lebuh kitai bejalai, as you journey on. Okay, lebuh kitai bejalai, anang bejalai sengapa. Padah ngurus pia, anang bejalai sengapa. Sekali dah ga, anang bejalai betegama. Nama reti leka jaku dua iti tu? Nama reti leka jaku anang bejalai sengapa? Aku nanya, anak, nama reti leka jaku sengapa? Suka ati. Okey, ulih ga dikena anang suka ati bejalai. Okey, nama agi? Anang bejalai sengapa. Nama agi? Ya. Kitai mesti bisi tuju ba pejalai kitai. Amin. Kitai mesti bisi tuju ba pejalai kitai. Ya, laban enti kitai nadai tuju, nama utai ti nyadi? Mayuh endal iya ka deka tebasau. Sebut leka jaku tebasau. Ya. Enti nadai tuju pejalai kitai, mayuh iya deka tebasau. Lebuh iya tebasau, aku nanya kita, nama siti komoditi ti enda iya udah lenyau, enda ulih diambi agi? Nama-nama nya? Masa. Masa. Enti iya udah lenyau, masa udah lenyau, sapa ulih ngambi masa nya pulai baru? Enda iya? So reti leka jaku nya dalam singkang pejalai kitai as we journey on. As we journey on. Okay? Kitai mesti bejalai enggau bisi tuju, enggau bisi kebuah ba pengidup kitai. Bisi orang ninga aku? Amen. Chunto, tu nyadika chunto okay, ukai nunjukka pengelemi siku-siku no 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 ukai chunto aja. Lebuh kitai ngagai supermarket, lebuh ngagai supermarket, kitai bisi juluk. Nama utai ke kitai ngagai juluk ke ngagai supermarket? Aku deka meli baju. Okay, meli baju, meli kasut. Okay. Aku nuju baju enggau meli kasut aku dah. Okay. Tenti iya enda mayuh ti ka dipeda, nyu deka meda ais krim, nyu deka meda ais shido, nyu deka meda nama agi neh? Ha? Lotion, nyu ka meda lotion kini. Ha. Nu mayuh agi utai ke bukai endur masau uh, uh, nya alai sampai orang nyu nyebut nama nya uh, window what dah? Window shopping. Okay, mina merening aja nadai ngachau ba, udah kenyang mata aku cukup nya lagi ba. Kan? Okay. Ukai anang anang nyebut eh, no, pastor nya nak ngasuh kita beku. No, ukai nya utai disebut aku au. Tau utai ke sebut aku nya nyadi ke chunto aku. Lebuh kita bejalai Ba dunya tu, ba pengidup kitai tu, as we journey on together with Jesus, begulai enggau Tuhan Jesus, bekeni ke kitai ngemai singkang pejalai pengidup kitai. Amen. Amen. Yes, tu nyadika gambar nya kebuah aku nyebut tadi perumpamaan, sempama pengidup kitai. Ya, nama agi tukang kebun. Okey, tukang kebun. Tukang kebun nama utai ke dikemisi tukang kebun? Iya liat ati, betul? Betul tu kena. Tukang kebun mega nemu musim. Ni musim iya nebas, ni musim iya uh, ngeradu tanahnya. Okey. Udah nya ni musim iya nabul ke benih. Aku nanya kita ka nyadi tukang kebun nabul ke benih maya musim ujan? Nama kebuah dah? Anyut tudah benih iya. Kan? Ya. Iya nemu musim iya. Iya nemu ni mega maya iya ngetau. Enda iya? Ni mega maya ngetau. Nama utai ke dipeda aku, nama utai ke baik ku pelajar kitai ditu dah. Kitai mega nemu, kitai tu bak nyadika sempama, tu leka jaku Tuhan kan. Ya. Awakka kitai belajar liat ati, belajar mega nemu musim. Nama utai ke benung dipeda kitai diatu ba seluruh dunia. Ba ujung taun nyin kemari aku mega bisi bejaku ke pasal Wow, tu iya nya musim nama. Bepun ari malam Pentikosta, Tuhan bekereja ngeluar biasa nama ti ti peda kitai maya musim maya maya nya ba hari keterubah panas. Tang orang enda bekinsit datai ke mua. Ke ba hari ketua kedua ujan lebat, orang mega enda bekinsit. Nama dini kitai meda ku meda nya lebuh da malam orang ngangau ke sapa deka datai ngagai Tuhan, beduyun-duyun orang datai ke mua taja Nul nya baka nul padang umai, baka paya. Kedua, ba maya ti sama, utai ti nyadi ba Semenanjung Dedian mega sida iya ngingat pengawa ti dikereja Allah Taala nengah Jung Sung Kelia. Okey, aku tu ngelansa iya aja. Ketiga, utai ti nyadi ba KK, Tuhan ngayanka ngagai indu enam taun, iya nembiak mit enam taun. Iya nyabak, iya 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 uh, nama nya muka kasut iya. Iya ba mua aku. Udah nya aunty iya nanya iya, nama kebuah nuan nyabak baka tu? Nama kebuah nuan nyabak sampai ningkap-ningkap? Ku iya madah, aku meda Jesus. Ketika udah nya nangkan ke nya, nama utai ti nyadi ba ba tribal gathering di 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 KK di di uh, di Miri. Ya, Tuhan ngayan kedua iti utai. Iya nya remang. Remang ti tebal, udah nya ujan turun. Udah nya tema ngelama uh, uh, dedin maya nya tribal gathering mega. Dig the ancient way reti nya ngingatka ngingatka um, kerja ajih ti nyadi ba Bakelalan. Nama utai diayan ke Tuhan? Iya nya perigi ai perigi ari tanah enggau ujan ti turun ari langit. Nama utai ti nyadi? Bah besai. So jaku Tuhan madah, tu mega alun nama pembangunan rohani, revival deka nyadi. Lalu ba minggu nangkan ke udah nya di Sibu, gempuru besai di Sibu. Udah ba lima enam taun nadai gempuru besai, Tuhan bekereja ngeluar biasa. Utai bepun ari gempuru besai, nama utai tinggi sida din besemarak betul datai ke sida iya suggest kitai deka ngaduka baru taun 2024. Wow. Nama utai dipeda musim tu dah dipeda kitai. Ingat aku bejaku pasal tukang kebun tadi, betul? Betul enda? Okey, anang kitai mesti anang tinduk, mesti nemu nemu musim. Ingat berapa iko indu bungas, berapa iko indu no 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 the the, the indu ti uh, Uh, ya, ya. The ten virgin, right? Sepuluh, sepuluh iko indu uh, bungas. Lima iko pintal, lima iko belik. Nya ngamal ke namanya. Okay. Tang semua sidak tok tinduk magang. Sebut ke jakuk tinduk. Baca ba baris keenam, ba baris keenam, dia siko kumpulan, sitik kumpulan. Pukul 12 malam, iya ngerak orang ke tinduk tu. Iya ngerak nama? Ngerak orang ke tinduk nya. Tang pama ga lima iku pintal, lima iku nya beli, lima ke pintal nya nyediaka nama? Minyak ke diri empu. Now, aku nak nerang ke nya nadai hari. Tang utai ka disebut aku, iya nya tu. Leka jaku dia tu dipelajar kitai, anang tinduk. Amin. Kitai baka ba baris ke enam nya, iya nya kitai nyadi ke pengerak. Now, beumpama ke tukang kebun tadi, kitai ngerak pengidup orang. Kitai ngangkat nyungkak ke sida iya. Bisi orang ninga aku, ba taun 2024 tu, awak ke kitai nyadi ke pengerak. Begerak. Amin. Amin. Ya, ngerak orang. Kita bisi belajar ke berapa N sehari nya. Ya, ngerak, ngangau, nesau pengidup orang. Amin. Nama agi kita diperumpama ke soldadu. Sebutlah ke jaku soldadu. Siapa soldadu Tuhan itu tegi ke jari. Okey. Kak eh, lima. Okey. Aku nanya baru siapa soldadu Tuhan itu? Amin. Semua kita soldadu Tuhan. Haleluya. Dinga. Soldadu nak bebalut ngau nama leka jaku Tuhan. Nak bebalut ngau orang periman. Nama reti jaku periman dah. Orang awam. Okey, orang awam. Tang sodadunya sodadu ti mengkang ninga arahan komandan officer iya. Sapa komandan officer kitai? Lima iko aja nyebut. Ku nyebut baru. Sapa komandan officer kitai? Jesus. Enti soldadu enda ninga komandan officer nya, aku nanya soldadu. Okey. Tu soldadu amat tentera Malaysia. Okey, soldadu. Enti komandan officer meri arahan, nuan enda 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 ninga ka arahan. Nama nama asuh ya? Kena tindakan serta tertib. Nya soldadu dunia kena tindakan terus. Ha? Betul kan? Hey, ngagai kita itu nyebut soldadu Jesus dah. Nama leka jaku Tuhan ditu madah? Kita itu nyadi soldadu Tuhan, kita ninga komandan officer kita. Siapa nama yang tadi? Jesus. Amen. Anang tulai padang padang urus biak anang tulai. Ya. Kita mesti lansiak ninga. Amen. Bisa ri ninga aku? Kita nama tadi? Lansiak ninga. Ya. Tang ngagai orang kedua ya okey kita ditu padang urus biak okey kita ditu. Orang di luar din ya orang di luar taja ya dalam rumah gereja tang runding nin di luar din. Padang urus biak okey kami ditu nya. Orang dini nya dah. Din jauh nya. Okey. So ngagai kitai kitu kitai deka baka soldadu ti sensitif ninga arahan komandan officer. Amen. Bisa dininga aku? Dinga. Dinga orang ti enda ninga komandan officer tu iya ngaga mayuh macam dalih. Enti nadai dalih iya ngaga dempu dalih. Enti enda busy iya ngaga dempu busy. Nadai fokus iya ba pengidup iya. Macam mana pak? Enti ya, enti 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 ya ya laban orang beketu nak jenuh, ya dekat ngacau orang duduk sepiak ya ngambil kurangnya nak jenuh begulai ngau ya. Ngambil kena fokus begulai ngau ya. Padang urus pihak, nyian okey orang dulu okey kami ditau. Orang luar jauh. Ya. Amen. So, kitai deka nyadi soldadu ti ninga ke arahan komandan officer. Nombor dua, soldadu. Aku nanya baru. Soldadu disiplin tau kena? Disiplin. Enti enda disiplin nama utai ti nyadi? Ada ngelingi padang orang nya kan? Betul neh. Okey. Ngelingi padang pemanak disiplin. Wow. Sapa ka ngelingi padang? Orang Israel lebuh dikangauka Tuhan ari menua Ejip, sida iya ngelingi padang gurun. Betul. Laban enda belajar. Enti kitai temia, baka nya kitai ngelingi padang gurun. Berapa puluh taun orang nya ngelingi padang gurun? 40 taun. Enti kitai meda map, nadai jauh. Enti dalam pejalai apatah lagi enti diatu bisi kerita. Ya. Nya 40 taun maya nya okey lah ambil lah maya nya laban nya mayuh uh, nembiak mit orang indu bisi ka ngandung bisi beranak kedua eh tengah jalai ku nak nemu bisi eh, jelu beranak kini ambil lah sebulan berjalai kaki dah. Ya. Dua bulan kini. Okey, nak 40 tahun. Amat nak. So nama uti kena pelajar kita ditu dah. Nyadi soldadu ti disiplin. Padang harus pihak disiplin. Amen. Bisa ninga aku? Siapa soldadu Tuhan? Mayuh soldadu Tuhan ditu. Amen. So soldadu Tuhan mesti disiplin. Nyalai tahun tu. Ya, taun tu. Okey. Kitai bisi dua iti seminar. Seminar nombor satu. Kitai berseminar enggau siku IMB. Okey, uh, uh, siapa nama tadi? Siapa nama ya? Okey, datai ngagai seminar nya laban iya nyikap kitai. Nombor dua, nama agi pasal Sam datai. Ya, pasal Sam datai. Kena nyikap lebuh Henry, Harry, Pastor Harry telefon aku. Pastor, ulih kita combine lebuh mainnya atau ke aku datai. Laban aku ngasai musim tu, tu mah musim ya. Tuhan deka ngereja pengawa ti besai. Nyit nyadi soldadu ti disiplin. Anang nyadi nyadi orang be, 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 baka orang periman nadai disiplin langsung. Enda ya? Enti nadai dalih ngaga ngaga dalih macam-macam. Kitai mesti disiplin diri empu. Bisi orang ninga aku? Amen. Amen. Puji ke nama Tuhan. Wow. Aku terima kasih enggau bala-bala menyadi. Okay. Bala anak ti mit-mit da pegai baik sida iya. Iya anak meda sida nya dalih. Nyadi ke dalih anak mit. Amen. Aku suba bisi empat iku. Semua satu dua tiga do re mi fa. Maya nya mega aku busy bejalai kin kitu ba ba Asian Outreach. Kini ke aku iya ngaga training din, ngaga training dia semua Sabah Sarawak. Tang bini aku ngemata ke do re mi fa sa. Ya, sampai ke lebuh John Chien preaching ba ba mua, okay, enda dayuh hari endur kami diau, preaching. Tebita say amen. Anak sapa nya ko Pastor John. Umur berapa? So nama tersebut aku? Anak iya nya berkat Allah Taala. Bisa re ninga aku? Anang ngasuh iya nyadi kedalih nuan. Baik iya besampi. Baik iya ninga jaku Tuhan. Baik iya dalam hadirat Tuhan. Enti nuan matih iya ari mit. Gamal ke tu. Tenti nuan mati iya bedalih nadai ngachau anak aku tu nyabak lagi. Kemi iya lagi. Nuan bedalih anak nuan deka bedalih jemah ila. Minta ampun terus terang. Menyadi dalam Tuhan, dinga leka jaku tu. Soldadu ti nemu mega disiplin tadi, soldadu ti nemu megai senjata. Aku nanya soldadu baru, kala soldadu enda nemu megai senjata? Nadai kan? Enti enda nemu megai senjata nama nyadi? Nya ukai sedadu nama iya. Amat enda? Sedadu mesti nemu megai senyata lalu nimbak ke senyata. Friend, kawan aku, menyadi aku dalam Tuhan. Taun tu taun ngetau. Orang ka nerima ba mua nuan, aku ka nerima Tuhan au. Ngan nenggoi nganti dulu aku ngangu ke pastor au. Timbak ke maya nya pistol nuan. Machine gun nuan. Bisi orang ninga aku? Maya nya iya ka nerima, maya nya nuan ngiring iya. Amen. Yes. Ketuai house group mesti ngiring. Amen. Nyangka lebuh Tuhan kita Tuhan merekat kita enggau bala mayuh ila ku enda nemu. Beribu-ribu orang baka ngi sida Gitiong de dia. Ya. Beribu orang datai. Bala ketuai house group nya ti maptisa orang. Bala ketuai house group nya ti ngawin orang kedua nya ila. Bisa ra dinga aku. Amen. Ulih enti datai beribu orang datai kitu pastor ngawin, pastor ngubul, pastor enggau orang birthday party, pastor ah, ujung-ujung lu pastor nyegul lagi dah. Amat nak? Amat nak? Pancit terus. Ya, nya alai bepun ari diatu kitai magi pengawa kitai. Sebutlah ke jaku magi pengawa. Amen. Lalu lebuh kitai nemu magi pengawa delegate, lalu dia semua ngasaika di, di, du, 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 dua iti, tiga iti ti kena peda kitai ditu. Iya meda visi nya, iya ngempu visi nya, lalu iya ngereja visi nya. Enti iya enda tepeda ke visi gerija tu, jauh iya ngempu iya nya. Okey, ngi aku, nyin sida pastor aja nya dah. Nombor dua, jauh iya ka ngereja nya laban nya ukai enggi iya. Tu terkumbai aku baka temuai belama. Padah ngulu sepiak ukai kitai ukai temuai. Kitai ukai orang datai. Kitai anak Tuhan. Sebut aku anak Tuhan. Aku dempu Tuhan. Aku enggi Tuhan. Bisi orang ninga aku? Yes. Kitai iya nya soldadu Tuhan. ti nemu nimbak ke senyata kitai. Amen. Yes. Nama agi udah nya? Soldadu ti besedia belama. Lebuh orang beperang, aku agi ingat. Okay. Aun selalu bekunsi enggau aku. Okay. Apai enggau orang enggau orang betimbak kelia ku iya. Maya maya beperang. Okay. Kadang-kadang kasut enda dibuka. Amat awan? Ya. Ya, soldadu. Okey, lebuh kita berperang, lebuh kita di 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 kampung lah, bedak berperang ba kampung. Adakah kita din mengkang bersedia belama? Bersedia belama kah? Bersedia kan? Ready belama kan? Ya. Terima kasih. Nadai relax sida ya. Sida ya bersedia belama. Niang Datuk Ramsay kami duai rapat ka mai bekunsi ke pengawa iya laban maya nya sida iya betempuh ke dinga-dinga belama selalu didinga iya. Ku iya madah ke man ku iya kami kelia pama kami betempuh enggau orang. Ku iya madah semua bala kami sudadu tu sudadu tu menyadi kami magang ngibuh ke siku ka iya mit ka iya besai indu laki semua nya begulai magang. Amat enda? Okey, lalu semua sida nya ready magang. Ready beperang. Ya. Enti siku nadai meh sida nya jenuh, relax, mengkang besedia. Ku iya siti utai ke diajar madah ngagai aku, man ku iya. Dia nemu menambah pengawa kami, enti kami enda ke nuchi, nuchi nama? Nuchi senyata kami. Ya, bisi kan? Bisi ya, nuchi senyata. Nama ngambi ngai ke senyata nya ngai ke nyu lekat lagi buru ura betimbak kena ya. Amat enda. Nama reti jaku nya dah? Nama senyata kitai? Leka jaku Tuhan. Enti kitai enda enda ingat ke leka jaku Tuhan, karat senapang kitai. Padang urus pia anang ngasuh senapang nuan karat. Nemu jaku karat? Ha, betegal. Okey, nunda meletup iya legi. Ya. Meletup iya mega ngasuh orang bukai nimbak ke iya. Padah ngurus pia, anang ngasuh senapang enda meletup. Okey. So nama agi? Okey, nama agi? Soldadu, nama pengawa soldadu? Nyaga pengelikun bah. Amat nak soldadu? Ya. Soldadu nyaga pengelikun bah. Betul? Eh, soldadu Tuhan dah. Sama mega kan? Munsuh kita nak sama. Munsuh kita siapa? Setan. Ia kena ada peda. Okay, nya munsuh kitai. So leka jaku Tuhan madah, awak ke sedadu Tuhan nya besedia belama. Amen. Nyaga pengelikun. Nyaga pengelikun. Be alert. Amen. Tujuh, aku ngelansak nombor tujuh. Okay, pengidup ti mesti bisi tuju. Pengidup ti mesti mesti bisi tuju. Nama arti jaku nya? Pengidup ti bisi kebuah. Ya, pengidup ti bisi kebuah. Pengidup ti mengkang ngena peluang enggau ruang. Lalu pengidup ti nemu pengidup diri empu dikena iya ngemuliaka nama Allah Taala. Amen. Dikena iya nama tadi? Ngemuliaka nama Allah Taala. So gambaran ti penudi endal kena kita nyingkang ke mua. Perumpamaan ti dikena aku iya nya tukang rumah. Semua orang pan orang mayuh tukang rumah ditu amat enda. Tang siti utai ke patut dikereja tukang rumah tu nombor satu tukang rumah tu sebedau iya ngaga nya iya mesti duduk dulu. Sebut leka jaku duduk. Nama pengawa iya duduk? Ngira kira-kira. Ngira kos iya. Ngira rega iya. Laban enti enda dikira nyangka rumah nya enda tembu lagi. Amat enda? Iya ngira iya dulu. Wang iya. Nombor dua, iya mega bisi plan iya. Sebut jaku plan. Plan nama? Plan rumah. Laban ti enda tebacha ke plan rumah ngaga rumah besai-besai nya. Ninggi-ninggi nya tang nadai piling. Nama penyadi? Rumbuh, runtuh rumah nya lagi. Ya, rumah nya lagi. Nama agi lebuh iya macha plan. Ya, iya mega macha plan ukai semina piling iya aja. Iya mega nemu berapa iti besi ti dikena ba endur nya. Ya, semin ti grade nama adul nemu adul, okey. Grade nama enti nya grade nama ti ke lemi nal. Grade sepuluh nama ti ke kering nal. Nya, okey. Ngaga enti orang nya ngaga rumah tinggi. Ambi iya grade sepuluh. Sepatut iya grade 80. Nama utai ti nyadi rumah nya dah? Rubuh. So tu iya nya perumpamaan magang. Lalu pulai ngagai pengidup kitai, pengidup nuan enggau pengidup aku. Tu gambaran kena kitai nyingkang ke mua as we journey on ba 2024 tu. Ingat tu, singkang keterubah nya nya chukup badas amat. Beguna amat laban nama utai ka dikereja kitai Iya bepemujur ba ujung taun bepun ba singkang keterubah tu. Taun tu, January tu. Nya kebuah hari Minggu tu bala pastors enggau elders begulai bebincang nama utai ke deka diperambu ba taun tu. Udah nya ba minggu kedua nyin ila. Okay. Ya, round ah. Okay, minggu kedua nyin ila. Ya, kitai ngangau ke semala ketuai besai, ketuai mayuh. Amin. Amen. Ngambika kitai nemu nama pengawa ti ka dikereja gerija kitai begulai. Ingat, kitai ngereja siti keluarga ti besai. Keluarga ti besai, tim ti besai. Tim tu iya nya tu leka jaku kena ku nyimpul iya. Ukai tim ti komplain pangan diri, sebut leka jaku, ukai tim ti komplain pangan diri, tang tim ti komplimen pangan diri. Sebut leka jaku komplimen. Ya, kitai mesti komplimen, kitai mesti nyukung, kitai mesti ngangkat ke pangan diri. Bisa reninga aku, kitai ngena pemeri, pemeri. Bisa udah dengar? Not to complain, but to compliment one another. Not to compete, but to complete one another. Kita enda bersaingan, tang kita mantu pangan diri. Complete, ya, mantu pangan diri. Siku kurang, ya ke bisi nya mantu ya. Ya, siku kurang penemu, iya ke bisi penemu nya meri buah penemu. Amin. Lalu nya ti kena kitai nyingkang ke mua. Ya, siku nadai resipi nya, siku mega mantu meri iya resipi nya. Tu mah kitai ti di dalam Tuhan. Amin. Mengkang deka nyungkung, nyu, nyu, nyukung, nulung, ngangkat, nyungkak ke pangan diri. Menyadi dalam Tuhan, dinga, lebuh kitai meda pengelemi ba pangan diri, anang ngenyakka iya. Sebut leka jaku anang ngenyakka iya. Anang ngindik iya, sebut leka jaku anang ngindik iya. Tang lebuh kitai meda pengelemi ba iya, angkatka iya, sungkakka iya. Amin. Sungkak, angkat. Diri ke iya, bantu iya. Gerija CBC iya nya diperansang mantu pangan diri, nulung pangan diri. Amen. Yes. Awakka bepun ari diatu kitai deka meda utai ti besai nyadi ba pengidup CBC. Laban utai ka dipeda kitai, gerija kitai kering. Sebut, kering. Raban kitai geri kering. Sebut, raban ti kering. Sebut, rebak baru ti kering. Amin. Nya utai ka dipeda kitai. Kitai meda gerija ti kering, raban ti kering, rebak baru ti kering. Ya, iya ti kering sereta bepengerai. Lalu dia kitai deka meri pangka ti besai. Ba taun tu, kitai deka ngena semua orang. Ya, berapa kali-kali aku madah ke tu. Ya, lalu bepun ngena bala ketuai, ketuai sensitif meda orang ti ari baruh kita. Sungka ke sida ya. Angkat ke sida ya. Amen. Never, never, never judge them. Anang menghakim sida ya. Compliment them. Ya. Compliment them. Bisi orang ninga aku? Yes. Beri leka jaku peransang ngagai sida ya. Angkat ke sida ya. Tu mah pengawa deka dikereja kitai. Aram kitai bediri. Lebuh kitai bediri, kitai ingat ke lapan iti perumpamaan tu, gambaran perumpamaan tu. Okey, gambaran ti dikena kitai becermin. Nyermin diri empu. Kena kitai nyingkang ke mua ba taun 2024 tu. Laban kitai deka ngetau utai ti badas. Awakka kitai amat-amat nyadika pengetau utai ti badas. Taun tu kitai anang merening taun ti ke udah. Iya ti udah diawakka kitai iya ti udah. Kitai ulih belajar betul. Kitai ulih belajar tanya deku mai kitai. Kitai ulih belajar ari utai ti pengering kitai, pemujur kitai. Kitai mega ulih belajar ari pengelemi kitai. Tang kitai enda ngasuh utai ti ke udah dikumbai kitai sejarah menghantui pengidup kitai. Kitai enda ngasuh iya menghantui, ngikat, ngemba pengidup kitai. Tang kitai nyebut Tu iya nya musim baru. Tu iya nya musim baru ba pengidup aku. Tu iya nya musim baru ba kereja kitai. Tu iya nya ba musim baru. Amen. Ba muda-mudi. Ba Ambassador Plus. Ya, aku ka berandau enggau Ambassador Plus. Okay, ba hari tu gini. Okay, ka berandau enggau ketuai Ambassador Plus. Kitai deka melangkah nama ti udah dibincang kita suba. Okay, Ambassador Plus ba tahun 2024 tu. Haleluya. Thank you Lord. Tuhan tu penghidup kami. Nuan meda kami Tuhan. Nuan meda keadaan hati kami. You know and you see the condition of our heart. Let our heart be a healthy heart. Ati ti berpengerai. Ati ti ami. Not a weak heart. Ukai ati ti nadai bersemangat atau ukai ati ti lemai. Ukai ati ti berbatu. Tang ati ti ninga. Tang ati ti nemu. Tang ati ti terbuka lalu nyebut tu aku Tuhan. Haleluya. Tuhan aku besampi ke tiap iku anak Nuan. Nuan meda tiap iku sida ya. Nuan meda ati sida ya. Tuhan pagi tu Nuan ngelawak sida ya. Nuan ngengkah ke jari Nuan ba ati Nuan pagi tu. Nuan ngelawak sida ya Tuhan. Nuan ngelawak tiap iku sida ya. Come right now, O Lord, touch them. Touch them, Lord, touch them. Teguh ati sida ya Tuhan. Teguh ati sida ya, teguh penghidup sida ya Tuhan Jesus. Teguh penghidup sida ya Tuhan. Gelombang ti baru dekat datai ya Tuhan. Gelombang ti baru, musim ti baru. Tu mah musim ya Tuhan. Nuan merik pangkak ti besar. Nembiak nuan dekat merik pengubah ti besar Tuhan. Jesus. Terima kasih Tuhan. Haleluya. Thank you Lord. Thank you Jesus. Kini aku percaya Tiada yang mustahil bagimu Kuasamu Tuhanku Dasarku berharap Kini aku berserah Pada rencanamu bagiku Ku ikuti panggilanmu Ku kan setia sampai akhir hidupku. Dari Kuasamu kuatkan ku Dasarku berharap Kini aku berserah Pada rancanganmu bagiku Ku ikuti panggilanmu Ku kan setia sampai akhir hidupku. Ya Tuhan, kami dekat setia. Amin, Jesus. Sampai penghujung hidup kami Tuhan. Kami dekat setia kerja pengawal Tuhan. Terima kasih kerja Tuhan kami bersampi. Sebuah kami sudah berada pada tahun 2024 tu. Kami megai jako Tuhan. Kami Tuhan dekat kerja pengawal terbesar. Tuhan dekat kerja kerja aji. Tuhan dekat ngelepas ke orang kecil. Lalu dekat Tuhan dekat ngelantang hati orang tertusah. Tuhan berkata Tuhan, dekat agak pemulihan. Nalai kami terjadi ke senjata Tuhan, kami jadi sedadu Tuhan dekat bersedia. Jikap diri kami, melengkapi diri kami. Lalu kami nemu tahun-tahun Tuhan kerja pengawal besar. Tahun tidak kalah daripada kami Tuhan kerja melalui utai oleh kakak kami. Melalui hari pengerian kami. Melalui hari ditangkup kami. Melalui hari utai tu dia diadu ke kami. Laban Tuhan kami nya Tuhan di besar. Tuhan di berkuasa. Tuhan di keriak. Tuhan di kerja pengawal di luar biasa. Mar daripada manusia tak boleh dikerja Allah Ta'ala. Tuhan Tuhan beri kami pengeriak. Tuhan beri kami pengelani. Tuhan beri kami pemintar. Tuhan beri kami pemandai. Tuhan mengurapi kami dengan urapan baru. Urapan tidak dari Roh Kudus Tuhan. Dengan semua utai timarnya mulia dikerjakan. Tuhan terima kasih. Kami datang nyingkang ke pemenang Tuhan. Sama dengan kuasa Tuhan. Terima kasih ya Tuhan. Pagi Tuhan menjaga kami. Pagi Tuhan bertelai dalam hati kami. Kami ngai tinggal. Kami sama dekat tinggal. Utama ngagai tahun kita disediakan. Tahun tu ini tahun Yubel, tahun pemulihan, tahun tanah kami digagak. Ngau mana lagi, ngau subur lagi. Oh Jesus, terima kasih. Kami lihat mesai di musuh tetapi kami. Kami nak beri musuh, tak kami beri yang sedadu tidak disediakan Tuhan. Oh berperang hari ke kami. Jesus, terima kasih. Haleluya. Mulia ke nama Tuhan. Kemesai ke nama Tuhan dalam semua pengawal kita Tuhan. Semina Jesus tertinggi. Semina Jesus terkemesai. Semina nama Tuhan dimuliakan Tuhan. Hari semua pengawal dekat kerja Tuhan. Haleluya. Terima kasih apa? Terima kasih Roh Kudus. Tahun Tuhan naga. Utai besar. Bak gereja Tuhan. Bak CBC itu. Bak tubuh gereja Tuhan terbesar itu. Kami bersambi. Haleluya. Guna semua bala ketua. Guna semua bala raban kami. Guna semua nemiak Tuhan bakal kepada itu. Terima kasih apa? Kami bersambi. Merah ketuk bagi cari. Terima kasih. Pagi tu megak pergilah oh, minggu tu depan. Ianya siapa tu bisa anak pum lima. Ha, kita tahu datang ke mual lepas kita akan sampai yang perusahaan baru lisan bahasa Melayu. Bisa datang? Oh, datang kita ada. Ha. Haleluya. Anak-anak tu menduduki perusahaan SPM. Oh, oh, pengajar kita. Kata SPM. Ni bala pengajar. Okey. Tu indah eh kita apa eh kita. Tu bisa. Tu datang ke mual. Haleluya. Tu datang ke mual. lisan Bahasa Melayu minggu tu. Haleluya. Apai kami di serega ba mua kami diri anak kami deka menduduki peperiksaan lisan Bahasa Melayu. Pegila sida iya perengkah Tuhan sepanjai minggu tu. Beri sida iya penemu, beri sida pemintar, ati ti berani, enda takut, ati ti yakin, bejaku enggau confident, Lalu kami pechaya Tuhan masa depan anak kami ba jari Nuan. Sida ukai pelajar biasa tang sida ai pelajar ti nyulut ari orang bukai. Laban enda indai sida bebasa ke Nuan, pagi tu sida datai nyerahka pengidup sida iya ngagai jari Nuan Tuhan. Bepun ari pepa Bahasa Melayu tu enggau pepersaan seterusnya dalam pengidup sida iya. Tuhan bekerja enggau luar biasa. Berekat pengajar ti membimbing sida iya. Tuhan terima kasih ke anak kami tu. Kami manggai ngelempai ke masa depan anak tu ngagai jari Tuhan. Sida deka mai utai ti besai, utai ti nyelai, utai ti luar biasa. Angkat ke sida nyadi ketuai ke dudi hari. Angkat ke sida nyadi proporsional ke dudi hari. Angkat ke sida ti nyadi orang ti nyadi ke ketuai gerija, nyadi pastor. Dini-dini Tuhan nganjung sida iya. Jari Tuhan megai pengidup anak kami tu. Guna pengidup sida Tuhan. Lak ke sida berapi-api ngereja pengawa nuan Tuhan. Enda surut, enda takut tang mansang ke mua dalam semua utai dikereja. Yes, Lord. Raise up, Lord. There's a young and prominent leader in the future. Terima kasih Apai. Berkat sida iya. Enggau berkat ti datai ari surga. Terima kasih Tuhan. Puji ke nama Tuhan. Dalam nama Jesus kita dah bersampi. Semua nyebut. Amen. Haleluya. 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 Jesus. Haleluya. Ngangau ke dado. Sampai nutup sampai kita. Haleluya. Terima kasih Apai. Terima kasih ke pemanah nuan pagi tu. Kami nemu nuan ti udah bejaku ngagai setiap pengidup kami. Nengah leka jaku ti udah didinga kami nya. Awak ke nya nyadi ke pemenal dikena kami nyingkang dalam taun baru tu Tuhan. Tu nyadika singkang ti keterubah lalu tu nyadika singkang ngagai pemujur ti deka ditujah kami ba taun 2024 tu. Berekatka setiap iku kami Tuhan. Awakka kami berengkah hari pagi tu nyadi baka api ti mau deka nyadika perengka Nuan indah deka ngemai berita manah Nuan dini endur kami dibai Nuan. Buka jalai ngagai kami Tuhan. Awakka kami amat-amat ngereja nyadika pemela ba umai Nuan. Terima kasih Tuhan awak ti chukup badas ari pun sampai ke penembu iya gempuru kami pagi tu. Tuhan awakka lebuh kami pansut ari endur tu kami pansut enggau pemenang, pansut ngasaika pengering baru ti datai ari Nuan. Indah kami ngasaika pengerai, kami ngasaika penerobosan lebuh kami bejalai pansut ngagai tempat endur kami masing-masing, Tuhan. Terima kasih Apai, berekat ke pemulai kami, iring kami, awakka dalam pemulai kami Tuhan Jesus, nama Nuan terus nyadika pengering kami. Darah Nuan malut setiap iku kami, ngelindung kami ari semua utai ti enda ditemu kami. Terima kasih Apai, kami meri puji, meri mulia basa ngagai nama Tuhan siko aja. Semina dalam nama Nuan, Tuhan Jesus Kristus, Tuhan enggau Juruselamat kami, kami udah besampi. Amen. Amen. Okey, terima kasih. Kita betemu baru minggu ti datai. Tuhan berkat pemulai kita. Amen. Betabi jari enggau pangan diri.